Og så putte lidt klisterbånd på, så det ser ordentligt ud. Juulimaap nissiaqqallu sulliviannut iserluni ulapaarfiuvoq. Juullimullu poortugassarpassuit kisimik takoqqupput. Jeg finder lige nogle sakse. Jamen, vi pakker nogle gaver ind. Tassa juullimut poortuileruttorpugut. Taakku meeqqanut juullisiornissaminnik ukioq manna ajornartuulaarsimasunut tunniunneqarumaarput. I hele Grønland. Juulimaammi meeqqat juullimi nuannaarnissaat minnerunngitsumillu poortugarsinissaat pingaartitaraa. Jamen, i år har vi fokuseret meget på for eksempel enlige mødre. Anaanat kisimiittut, ilinniartut anaanaasut, ataataasut qitornallit, angajoqqaallu allat isertitaqarpallaanngitsut ukioq manna ukkatarineruagut. Taakku qitornaminnut juullimut poortukkanik tunissuteqarnissaannik periarfissikkusuppavut. Ikke i det hele taget ikke har så meget indtægt. Juulimaallu ilaqutariinnik pissakitsunik ikiuerusunnera nissiaqqap ikiortaasup taperserpaa. Det er fordi, jeg gerne vil hjælpe til med at sprede glæde til børnene. Meeqqat juullimi nuannaarnissaannut ikiuutaarusukkama, meeqqanullu ajunngitsuliorusukkama. Poortugassat poortoreernikullu makku takusinnaasagut aningaasaliisorpassuarninngaanneerput, atisaarniarfiit, pinnguarniarfiit suliffeqarfiillu allat aningaasaliipput. Ikiuukkusuttullu amerlammata nissiaqqat ulapputissaqaqaat. Det er ret travlt. Ulapeqaagut, ullaarli qulinut ulappuserpunga. 10 års. Poortukkat 300 akornanni amerlassuseqassapput, meeraannaanngitsullu aamma tunineqassallutik. Anaanaasummi ilaatigut aamma kusassaatinik kiinnamut tarnutinik poortugarsiumaarnerarpaat. Lige nu er det faktisk en ekstra gave. Det er sådan nogle gaver, vi har til overs. Poortugaq una sinneqartoorutitsinneerpoq. Kissaatigineqartut saniatigut immikkut juullimut tunisisussaavagut, ukulu poortukkakka arsaataapput. Det her, det er altså faktisk et par fodboldstøvler. Juullimut poortukkanik agguaaneq Nuummi Qatserisarfimmi arfininngorpat piumaarpoq. Meeqqallu juullimut kissaateqartut kissaatitik tamaasa pisinnaassagaat Juulimaaq neriorsuivoq. De får lige præcis, hvad de ønskede sig, og lidt til. Meeqqat juullimut kissaatitik pinngitsooratik piumaarpaat, saniatigullu aamma allanik pissaqarumaarlutik.